Cuando era más joven, yo siempre estaba en mi amiga granja o campamento. Cuando visitamos mis amigas, nos volvíamos a tomar el cuidado los caballos, cerdos y pollos. Me gustó el cuidado los caballos más que los cerdos y los pollos. Los cerdos olían muy mal y los pollos eran bastante mal. Su familia también ha tenido animales domésticos como los gatos y un perro. Su gato tiene un litro de gatitos y nos gustaría ayudar de cuidar de ellos. El cuidado de los gatitos era mejor que el cuidado de los otros animales. Qué lindo. Cuando iba al campamento corríamos algunos animales salvajes como ciervos, mosquitos y conejos. Mi familia y yo voy a pescar y mi hermano pequeño le gusta comer ranas. Me gusta la pesca más que ranas de cogida. Mi familia fue a acampar en Wisconsin una vez y vi un oso en el bosque por nuestra cabana. Era enorme, pero fue rápidamente cuando se puso más cerca de nuestro campamento y olía cabano las cosas. Mi familia y yo realmente creen en mantener el medio ambiente limpio. Reciclamos todos nuestros plásticos, vidrios, aluminios y papeles. Todos los años plantamos nuestro propio jardín y tratar de ser autosuficiente con todas las verduras para nuestras comidas. Es más saludable que la compra de verduras de la tienda que se ha cultivado con productos químicos. El mío crece muy bien. Tantas verduras que para que sus plantas crezcan bien, ustedes tienen que cuidar de su tierra. Usted puede hacer que al tomar sobre cacas de huevos y alimentos para crear compost. El compost es mejor que el uso de suelo con productos químicos. El uso de este recurso natural parece ayudar las plantas a crecer más años y producen más verduras. No solo es más sano, pero hace sentir realizado.